Peb los txog rau nyuam uas nwsทันสมัย thiab สะดวกสบาย heev li, vim tias peb muaj internet, koj xav saib daim หนัง dab tsi, xav saib daim series dab tsi, xav nrog leej twg tham, xav saib lub content zoo li cas, nyob hauv internet nws muaj du lug, xav saib lub sij hawm twg los nws saib tau. Thiab koj xav noj mov dab tsi koj สั่ง kiag lawv สามารถ xa rau koj พร้อม 24 ຊົ່ວໂມງ. Ib puas tsav yam no yus สะดวกสบาย heev li, tab sis mas yus tab tom กำลังเสีย ib yam uas nws tseem ceeb heev nyob rau hauv yus lub ชีวิต. Yam ntawd ces yog nws yog ความสนุกกับชีวิต. Npeb Nam no nws sau rau hauv post Facebook, kuv nyeem tas kuv nyiam heev, kuv thiaj rov qab coj los hais rau peb mloog ua ke. Yawg sau hais tias koj puas เคยสังเกต koj tus kheej tam sim no koj ua ib yam dab tsi los yog tias koj mus ua ib yam dab tsi twg es yus tsis รู้สึก hais tias yus muaj ความสุข zoo ib yam li yav tag los. Qhov ntawm no nws yog ib qho สัญญาณ qhia rau peb hais tias peb lub ฮอร์โมน ความสุข no nws tab tom tsis zoo, tab tom piam, เสียความสมดุล mus. Npeb thiaj li สรุป los hais tias muaj ib tug doctor muaj lub npe hu hais tias Alok Kanojia los yog Doctor K จากมหาวิทยาลัย Harvard, nws อธิบาย yam no hu hais tias yam uas peb tab tom ntsib tam sim no nws tsis yog ความผิดปกติทางจิตใจ, tab sis nws yog ib yam uas peb lub hlwb no tab tom raug dag จาก lub โลกออนไลน์ es nws ua rau peb lub สมอง no nws เสพติดโดพามีน los yog tias ฮอร์โมนของความสุข no nws เกินขนาด. Lub sij hawm no kiag los muaj tej neeg feem coob heev lawv nthuav yam hauj lwm uas lawv ua heev, los nthuav yam กิจกรรม uas lawv ua heev, ces lawv thiaj li พยายาม mus nrhiav yam tshiab coj los แทน rau yam qub. ผลสุดท้าย ces ua rau lawv haj yam เบื่อ lawv lub ชีวิต tshaj qub, ces thiaj li ua rau lawv tsis muaj ความสุข. Peb rov qab los ເຂົ້າໃຈ tus kheej ກັນໃໝ່ hais tias yam no nws ເກີດຂຶ້ນ ຍ້ອນເຫດຜົນ dab tsi tiag tiag, dua tsib yam uas Npeb ສະຫຼຸບ los rau peb mloog ua ke. ຂໍ້ທີ 1 ces Npeb hais tias social media no nws ua rau peb tsis muaj ຄວາມສຸກ thiab nws tab tom ກຳລັງສ້າງ ib tug ນິໄສ uas ເບື່ອງ່າຍໆ rau hauv yus tus kheej. Lub sij hawm uas peb mus saib Facebook thiab lib TikTok na, es nws muaj ib co clip video ສັ້ນໆ 10 วิ thiab 15 วิ, saib kom 3 วิ ces tib si mus rau daim tshiab no. Ces nws zoo li yam nws ກຳລັງຍິງໂດພາມີນ rau hauv peb lub hlwb ທີລະນ້ອຍ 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 tuaj, tab sis nws tsis ua rau kom yus ອີ່ມຕົວ. ໂດພາມີນ tiag tiag mas nws yog ib yam ໂດພາມີນ uas yus ໄລຍະຍາວ, nws yog ib qho ກິດຈະກຳ uas yus ua ໄລຍະຍາວ es yus ເກີດຜົນລັບທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ nyob rau lub ຊີວິດ, yus muaj ຄວາມສຸກ rau ໄລຍະຍາວ. Tab sis mas cov clip no ces nws ua rau yus muaj ຄວາມສຸກ ໄລຍະສັ້ນ. Yam no ces nws tab tom ua rau yus kom yus muaj yees. Thaum kawg ces lub xab moos nws yuav dwb ໂດພາມີນ, ces txawm tias yus mus saib daim series uas yus nyiam, daim ໜັງ uas yus nyiam los yog noj cov ອາຫານ uas yus nyiam, yus tsis muaj qhov ຄວາມຮູ້ສຶກ nws zoo li yam li yus ເຄີຍ noj yav tas dhau los. Ces qhov no ces lawv thiaj li hu tias ອາການດື້ໂດພາມີນ. Peb tsis yog ເບື່ອ yam ntawd los yog tias nthuav yam ntawd, peb tab tom ໝົດຄວາມສາມາດໃນການຮັບຮູ້ຄວາມສຸກ nws ນ້ອຍລົງ, ces thiaj li ua rau peb ເບື່ອງ່າຍຂຶ້ນ. Qhov thib ob peb hais tias nws yog ຄວາມເບື່ອ, nws ເຂົ້າ mus rau ອາການຖອນຢາ los yog tias yus ເສບໂດພາມີນ nws ເກີນຂະໜາດ. Doctor K hais tias ຄວາມເບື່ອ no nws tsis yog peb tub nkeeg, tab sis nws yog peb lub ຮ່າງກາຍຂາດໂດພາມີນຊົ່ວຄາວ. Nws zoo li ib yam tus tib neeg uas ຕິດກາເຟ na, es thaum sawv ntxov nws tsis tau haus ces yuav ua rau nws lub hlwb no nws ໂຫຍຫາ, nws tseem nrhiav tas li kom nws tau haus xwb xwb li no na. Thaum peb mus kov Facebook los yog kov TikTok na, ces nws ua rau lub ຮ່າງກາຍ los yog tias ໂດພາມີນ nyob rau yus lub ຮ່າງກາຍ no nws ສາມາດພຸ່ງຂຶ້ນ mus txog 20 los 50 ເທົ່າ ຈາກກິດຈະກຳທຳມະດາ es yus ua. Thaum uas yus tsum kiag tsis lib lawm na, ces yuav ua rau cov ໂດພາມີນ nyob rau yus ຮ່າງກາຍ no nws poob kiag ib theem los rau ຈຸດ qis tshaj plaws, thiaj li ua rau yus muaj ອາການ es ເຫງົາເຫງົາ ເກັງເກັງ los yog tias nws xưm xưm ntxhov ntxhov siab tsis xav ua dab tsi tej no no. Yog hais tias leej twg uas nws tsis lib xov tooj es nws yuav muaj ອາການ ແບບ hais tias ntxhov ntxhov siab thiab siab luv luv los yog tias nws nyuaj nyuaj siab ປະມານ no na, ces tus tib neeg no ces tab tom ຂາດໂດພາມີນ, ces yus thiaj li ພະຍາຍາມຫາ nrhiav yam tshiab coj losແທນ rau yam qub, nrhiav tus tib neeg tshiab los tham kom nws ຕື່ນເຕັ້ນ tshaj qub, nrhiav daim clip tshiab los saib kom nws zoo saib tshaj qub ປະມານ no. Txawm yus ພະຍາຍາມ npaum cas los yus tsis muaj ຄວາມສຸກ li qub. Thaum kawg ces yam uas ເຄີຍ ua rau yus muaj ຄວາມສຸກ, tab sis nws ua rau yus tsis muaj ຄວາມສຸກ li qub lawm. Vim tias yus lub hlwb no nws twb loog tag lawm, nws thiaj li tsis muaj ຄວາມສຸກ. Qhov thib peb ces Npeb ສະຫຼຸບ hais tias yim khiav ຄວາມເບື່ອ ces yim ua rau yus ເບື່ອ tshaj qub. Doctor K thiaj li muaj ib nqe lus hais tias The more you borrow today, the less you borrow tomorrow. Yog tias koj nyob nrog qhuas npwj hnub no tau ntau npaum li cas, tag kis koj yuav muaj qhuas npwj no ntau tshaj qub. Nws zoo li ib yam uas yus phab nyab nyam nyob nrog qhuas npwj kom tau na, ces nws yuav ua rau yus lub haj kais nws fwm yus tus nij xais tshiab thiab nws fwm nws lub haj kais kom nws fwb fu. Npeeb hais tias yog thaum uas yus muaj qhuas hu xwm npwj, yog tias yus muab xov tooj coj los lib los yog tias has ib qho kij kam tshiab coj los ua thees xooj vaj ntawd na, ces yog yus tab tom qhia rau yus lub hlwb no kom nim caj kas yuj kab tuam ees. Toob kas xwb kom hais tias yog thaum yus hu xwm npwj no ces yus tsis ua ib yam dab tsi, kom yus nyob nrog yus tus kheej kom tau no, es kom yus txhob ua ib yam dab tsi, txhob lib xov tooj, nyob nrog yus tus kheej. Qhov thib plaub no ces Npeeb hais tias kom yus txhob kev khais qhuas npwj duab kas uas yus nrhiav ib yam tshiab coj los ua thees yam qub, vim tias yam uas yus toob kas tiag tiag nws tsis yog yam tshiab, nws tsis yog daim clip tshiab thiab nws tsis yog qhov hauj lwm tshiab. Yam uas toob kas tiag tiag ces yus lub haj kais nws toob kas thiab coj fwb fu tshiab kom nws zoo tshaj qub. Peb sim coj los xav kom nws zoo zoo na, zoo li yam tias txawm koj yuav mus ua si rau qhov chaw uas kim tshaj qub, noj cov a has uas zoo tshaj qub los nws yeej tsis ua rau koj muaj khuam xum dua qub. Yog tias koj pheej phab nyab nyam nrhiav yam tshiab coj los thees rau yam qub xwb no ces nws ua rau koj haj yam muaj khuam thum tshaj qub. Zoo ib yam li lub khub uas nws twb to qab na, yus tseem pheej coj mus cug dej, yus cug tsis muaj hnub puv li na. Qhov thib tsib ces Npeeb hais tias lub vib thi reset hor moos khuam xum kom nws rov qab los ua hauj lwm ib zaug ntxiv es nws yuav ua li cas. Peb mus saib ua ke. Doctor K hais tias kom yus txhob tsum txhua yam phais nais thwj diaus, yog yus ua li no ces yus tsis muaj thaam ua tau nej nos. Yus tsum phab nyam tsum ib yam zuj zus mam li tsum ib yam zuj zus. Tab sis mas thaum tham ib ces nws yuav thov laj mas yus tus kheej heev. Dhau ntawm li xya hnub los yog tsib hnub ces yuav ua rau yus mam li khub khw thiab mam li xis yus tus kheej. Txoj nkauj uas yus mloog es yus tsis tshua muaj khuam xum, yus tsis tshua ib rau nws, yus rov qab los noog ces yus hu xwm tias nws ib tshaj qub. Yam a has nws yus noj yus hu xwm tias nws cas nkaus tsis qab li qub, yus rov qab mus noj nws yuav rov qab qab yam li qub. Npam khuam hnub no ces muaj pab mas no. Ua tsaug, kuv Mister V, sib ntsib dua.